asiento. Tenemos varios temas. Vamos a iniciar con... Se amplían las capacidades, en resumen, del equipo de manejo de incidentes, donde se establecieron 3 divisiones para la atención de 3 polígonos. Los polígonos son en Maltrata Nogales, uno de ellos, Huiluapan Mendoza, el otro de ellos, y el tercero en Soledad Atzompa. Aguanta, regresen un tramo. Estamos ayudando a paliar, a llevar agua, hacia o dar agua a la gente que la necesite y todo eso. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.